Hello, Zomipi a koma peuh a dam kimtek dingin hong lamen ing. Kei Lutno hing. Hong tung ding 2024 ZIUSA khawmpi pen July kha ni 4 ni pan ni 6 ni dong kinei ding hi. Tua munah idol lasa kidemna nasiatak le thupitakin kinei ding a, a khatnate pen 5000, a nihna 2000 le a thumna 1000 ci bangin pahtawina kipia ding hi. Idol kidem dingte pen kum 16 pan a tungsiah hi kul hi. Local Zomi innkuante ah Zomi Nam Ni in idol kidemna na nei ciat ding uh hi. Tua panin a telte uh palai neih zah tawh kituakin ZIUSA Music Committee ah local Zomi makaite in a min uh hong pia ding hi. Na omna ah local Zomi om lo ahi kei a, Zomi Nam Ni in idol kidemna kibawl lo ahi zongin mun tuamtuam pan hong kidem nuam na hih leh na audition video pen email pan hong khak thei hi teh. A email pen music@ziusa.org ah hong khak ding hi teh. Audition video ah a cappella aw bek tawh ahi kei leh guitar tawh hong kizaih un cih zong hong ngen nuam lai ung. Individual ahi zong mun tuamtuam pan hong kidemte audition video hong khak lak panin ah pawlkhat bek kitel kik ding a, khawmpi ah kidem kha ding maw, kidem kha lo ding cih pen hong kizasak kik ding hi. Lutman pen 50 hi ding hi. Sum pen Zelle pan kikhak thei hi. Zelle number ahih leh 9187346319. Catherine Boy kiangah kikhak thei hi. Audition video le minte pen February 29 ni-in a tawpna in kisang ding hi. Khawmpi ah kimu tek ni. Lungdam. Bye.